Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, sądzony przez ludzi za prawdę, miłość i dobro, zmiłuj się, Panie, nad nami i przebacz naszą niewierność. Jezu, przybity do krzyża na skalnym wzgórzu Golgoty, pomóż nam wytrwać przy Tobie, gdy cios cierpienia uderzy. Jezu, złożony do grobu rękami wiernych przyjaciół, pokój i życie na wieki niech Twoja śmierć nam przyniesie. Jezu, baranku zabity za grzechy świata całego, Ojcu, Duchowi i Tobie niech będzie chwała bez końca. Amen. O tej godzinie Zbawiciel pragnienie cierpiał na krzyżu. Niech da chwalącym Go pieśnią pragnienie sprawiedliwości. Niech głodem prawdy ich przejmie i zaspokoi go sobą, by grzech odrazę w nich budził, a cnota ich pociągała. Niech łaska Ducha Świętego proszących tak usposobi, by żądze ciała przygasły i duch oziębły zapłonął. Błagajmy Ojca i Syna, i Ducha ich Najświętszego. Niech Bóg otacza nas pieczą, gdy w Trójcy Go wysławiamy. Amen. Podobnie jak mnie zna Ojciec, tak i ja znam Ojca i życie swoje oddaję za moje owce. Panie, niech zstąpi na mnie Twoja łaska, Twoje zbawienie według Twojej obietnicy. Wtedy będę mógł odpowiedzieć tym, którzy mnie znieważają, ponieważ polegam na Twoich słowach. Nie odbieraj moim ustom słowa prawdy, bo ufam Twoim wyrokom, a prawa Twego zawsze strzec będę, po wieki wieków. I będę kroczył szeroką drogą, bo szukam Twoich przykazań. O Twoich rozkazach chcę mówić wobec królów. Nie będę się tego wstydził i będę się weselił z Twoich przykazań, które umiłowałem. Moje ręce wznoszę ku Twoim wyrokom, które miłuję, i rozważam Twoje ustawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z nadzieją czekałem na Pana, a On się pochylił nade mną i wysłuchał mego wołania. Wydobył mnie z dołu zagłady, z błotnego grzęzawiska. Stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Wielu to ujrzy i przejmie ich trwoga i zaufają Panu. Szczęśliwy człowiek, który nadzieję pokłada w Panu, a nie naśladuje pysznych i skłonnych do kłamstwa. Panie, Boże mój, wiele uczyniłeś cudów i w Twoich zamiarach wobec nas nikt Ci nie dorówna. A gdybym chciał je głosić i opowiadać, byłyby liczniejsze niż można to wyrazić. Nie chciałeś ofiary krwawej ani spłodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem: oto przychodzę. W zwoju księgi jest o mnie napisane. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągnąłem warg moich. o czym Ty wiesz, Panie. Sprawiedliwości Twej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem. A Ty nie odmawiaj mi, Panie, swego miłosierdzia. Niech łaska Twoja i wierność zawsze mnie strzegą. Albowiem osaczyły mnie niezliczone nieszczęścia, przygniotły mnie własne winy, których ogarnąć nie mogę. Są one liczniejsze od włosów na mej głowie, więc słabnie we mnie serce. Panie, racz mnie wybawić. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają. A ci, którzy pragną Twojej pomocy, niech zawsze mówią: Pan jest wielki, ja zaś jestem ubogi i nędzny. Ale Pan troszczy się o mnie. Tyś moim wspomożycielem i wybawcą. Boże mój, nie zwlekaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podobnie jak mnie zna Ojciec, tak i ja znam Ojca i życie swoje oddaję za moje owce. Wspomnij, Panie, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi i odwrócić od nich Twój gniew. On się obarczył naszym cierpieniem i dźwigał nasze nieprawości. Módlmy się. Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie przez zasługi męki Twojego jedynego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.